Muaj peb yam uas yus ua tau rau txoj kev hlub ntawm nkawd niam txiv sib hlub mus tau ib txhis. Qhov ib, yuav tsum xav tias peb tus txij nkawm tseem ceeb dua txhua yam thiab txhua tus, tseem ceeb dua peb niam peb txiv, tseem ceeb dua peb tej kwv tij phooj ywg, thiab tseem ceeb dua peb tej me nyuam. No tsis tau txhais tias peb yuav hlub lawv tsawg dua peb tus txij nkawm, yeej hlub ntau ib yam, tiam sis peb tsuas muab lub sij hawm thiab qhib peb lub siab kom ntau rau peb tus txij nkawm xwb. Vim li cas? Vim tias peb cov me nyuam ib hnub twg lawv yuav mus npaj lawv lub neej, lawv yuav mus ua lawv lub neej tag lawm. Peb niam peb txiv los ib hnub lawv yeej yuav ncaim peb mus ib yam lawm thiab. Yeej tsis muaj leej twg nrog peb nyob thiab nrog peb tham muab txoj kev nkag siab ntau npaum li peb tus txij nkawm lawm. Qhov thib ob, nkawm niam txiv yuav tsum muaj txoj cai vaj huam sib luag. Piv xam tus txiv kawm ntawv siab tau hauj lwm zoo ua khwv tau nyiaj ntau, tiam sis tus niam tsis tau kawm ntawv ua hauj lwm tu tsev lossis ntxuav hoob nab xwb. Li no tsis tau txhais tias tus txiv yuav muaj cai dua, muaj nqis dua thiab suab nrov dua tus niam. Yog leej twg xav li no tsis yog lawm, lub neej yuav mus tsis tau ua ke. Txawm mus tau los lub neej yeej tsis muaj kev kaj siab, vim txoj kev hlub tiag tsis tau siv yam khoom los ntsuas, tsis tau piv nyiaj txiag, thiab tsis tau piv los ntawm txoj kev kawm siab thiab qis, es yuav saib tsis taus ib tug thiab saib nws tsis muaj nqis. Qhov peb, yuav tsum zam txim. Yog peb tus txij nkawm ua txhaum es nws los thov txim lawm, peb tsim nyog zam txim rau nws thiab. Vim txhua tus tib neeg nyob hauv ntiaj teb no yeej ua yuam kev tau, tiam sis nco ntsoov tias tus neeg zoo thiab hlub yus tiag nws tsuas ua txhaum li peb zaug qhov qub xwb. Yog koj niaj hnub zam txim rau nws, tiam sis nws niaj hnub ua txhaum, niaj hnub mus tham hluas nkauj lossis hluas nraug, li no tsis yog lawm. Lawv hu hais tias nws tsis tau hloov siab tshiab, nws txhob txwm ua lawm xwb. Thiab qhov kawg no, tsis txhob muab yam teeb meem qub qub uas nws twb tag mus ntev lawm rov qab muab coj los hais, vim nws yuav ua rau ob leeg rov qab tsis sib nkag siab thiab yuav muaj txoj kev chim siab tuaj. Yog li nco ntsoov tias txoj kev hlub zoo ntawm nkawm niam txiv uas yuav sib hlub mus tau ntev ntev muaj peb yam no. Ib, yuav tsum xav tias peb tus txij nkawm tseem ceeb dua txhua yam thiab txhua tus. Ob, nkawm niam txiv yuav tsum muaj txoj cai vaj huam sib luag. Thiab peb, yuav tsum zam txim. Mam li sib ntsib dua, vam tias qhov video no yuav pab tau rau koj nrog rau koj tus hlub thiab koj tsev neeg. Kev kawm paub txhua yam txhawb peb lub zog, ua tsaug ntau.